Hoki mai anō ki te karere, ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei rā, ko Te Ānau Tuiono o Ngā Kākāriki. Tēnā koe e te hoa, e mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Kia ora. Hei āpōpō, e hoa, ā, ka rewa ake anō te kerēme Mana Wāhine, ka tū a Mārama Davidson rāua ko Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki ki te kōrero ki taua whakatewhatewhatanga ki Mōtatau Marae. He aha ō mōhiotanga ki taua kaupapa? Oh, tino kaupapa tērā kaupapa e hoa, tērā, tērā o nā kerēme ki mua te aroaro o te tribunal rā, ā, te kaupapa mō te one, mana wahine i te me mōhio ka tā, ā, tātou katoa nā kōrero tuku iho mai nā mātua tīpuna, ko ētahi o nā rangatira he wahine i waitohu i te Tiriti o Waitangi, otirā, ā, ko tēnei kerēme e, e ruku ana ki roto te hohonutanga o, o te mana o te wahine o tātou nei mātua tīpuna, nā reira, ā, o aku nei, ā, Akune a, a Tuahine, a Marama rawa ko a Huhana, kei reira tautoko ana i te kaupapa, kaupapa rangatira e hoa. Kaupapa rangatira rawa atu nei. E mihi ana ki a koe ēnā kōrero. Hei āpōpō hoki te anau, ka kati te wā tāpae whakaaro ki te whakahoutanga ake o te ture ika o te motu. E ai te āhua nei, kāre a wai ake rānei o te kāwanatanga, o te āpitihana rānei, e tino tautoko ana i tēnei pire a Shane Jones. Pēhea ō whakaaro? Oi, pērā ana te ao e hoa, kei te toromi kē tēnei pire tō Shane Jones i te mea kāre i te tino whakariterite i mua i tana whakaputana i tēnei pire ki te ao. Ā, kua reri, kua reri te, te āhua nei te katoa ki tēnei o nā pire, i te mea kei roto i tēnei pire, ā, kōna, kōna whāinga katoa ko te taha o te kamupene. Ā, hoi anō te taha ki a tātou te tangata, ā, e hē ana kia haere ana ki te ruku ana ki te moana, ki te hī ika, ā, hei whāinga te kai mō te whānau, ā, kāre i kite tērā āhuatanga ki roto i tērā pire, tērā te take kei te, kei te pukuriri te katoa, otirā, ā, ōna hoa, ā, nā Hina rā, ā, me te Ag Party anō hoki. Ā, nō reira, ko tēnei pire, tā āhua nei, kei te tītaha haere. Moumou taima, nē rā e hoa, moumou taima te, te āta noho ki te Moumou wānanga taima i e hoa. tēnei pire. Ko koutou, kāre e kore, e hōhā ana koutou nā te mea ka mate koutou ki te haere ki te pāremata, te wānanga i taua pire, engari kāre he take, katoa katoa koutou kei te whakahē. Moumou taima e hoa, moumou taima. Ā, hoi anō, kaupapa tuatoru te anu, kei te karanga atu te māmā o Everly Pera, Wihongi. pera te ao o tēnei kāwanatanga e hoa. Ā, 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 e tika, tika mārika tēnā kōrero e hoa. Ā, ko te wahine nei a Everly Wihongi, ko tana māmā, ā, e karanga atu ana ki te Minita i ngā Take Aorere, ā, ki a Winston Peters, kia āwhina i tana tamāhine. Ko tana tamāhine a Everly e puritia ana e te mana tauārai i roto o Amerika i tēnei wā nei. He kōrero rānei kua tae atu ki ō taringa e pā ana ki a Everly Wihongi, ā, me te āhua o tāna noho, o tōna oranga rānei i tēnei wā? He toka, he tika tō te kōrero tō te whaea a Everly. Ehara tēnei te wā tuatahi i kuhu a Everly ki te, ki Amerika. Tēnei tāku nei whakaaro tōna wā tuatoru i kuhu ai ia ki roto i te Amerika. He aha te take ki tēnei wā tonu i mauhere i a ia ki roto i ngā wiki e iwa. Tēnei te taka, take me kaha te Minita, ā, me ōna āpiha katoa ki te āwhina i a ia. Nā reira, kāre kite tētahi pāku, paku āwhina ki Everly otirā ki tōna whānau i te mea e tika ana ko tēnei Ko te pūnaha o te immigration kei roto i te Amerika he kaikiri. I kite tātou mai, mai tawhiti tērā āhuatanga o ice, o rātou nei pēhiatanga te, te hunga e kuhu ana ki Amerika, nō reira i tika ana nā kōrero. Me whakarite āwhina te Minita, otirā me ōna āpiha, otirā ko tōna tari kāwanatanga anō hoki. E hoa, te anau e mohi ana au, e rite ana koe ki ō hoa o roto i te rōpū kākāriki, he pukumahi, ka mutu e whakakanohi ana i a koe anō ki mea hui, ki mea takiwā, ki mea kaupapa. Tēnā he aha kei mua i a koe i tēnei wiki, e hoa? Wā, nui nā kaupapa ki mua i te aroaro e hoa, ki te, ā, kei te whakariterite mātou i waenganui kia, ia, kia mātou anō nā kaupapa katoa. Kitea i nā āhuatanga ki Irāna anō hoki, kei te whakaaro nui ana, ā, ki tē, tērā hunga i, i pā ana tērā āhuatanga ki a tātou, ki te tāti i te wā haere tangata ki te kimi te pēnihi mō te waka, ā, tērā āhuatanga anō. Otirā, ā, kei te whakaaro nui tonu au ki nā o tātou nei whānau Pasifika, ā, nui nā kaupapa ki roto i te aroaro. I au haere ana ki rō kōrero ki nā hapori katoa, Pasifika mai, Māori mai, tangata Tiriti mai, Hōhā katoa tērā hunga ki tēnei kāwanatanga, nō reira te mahi ki mua te aroaro i tēnei wā, ā, kia whakariterite tātou anō, kia rehita te tangata ki te pōti, ā, ka mutu, ā, ka, ka tīmatahia tēnei pōtitanga, panaia tēnei kāwanatanga ki waho. Mihi ana ki a koe e te tuakana Te Anau Tuiono, ā, i tō whakawātea i a koe i tēnei ahiahi ki te karere, ki te āta wānanga i ēnei kaupapa huhua katoa. Ka mihi te ngākau ki a koe Te Anau Tuiono. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe otirā tēnā koutou katoa.